פארגאנגענע סוכות האב איך געהאט די זכיה צו פארברענגען ביי לב לילד איין שמחת בית שואבה, און ס'איז געווען א נאכט וואס איך געדענק איך בין אהיימגעקומען פון דארטן, קודם כל ס'איז נישט געווען גרינג אהיימצוגיין פון דארטן, ווייל אפילו נאכן ענדיגן זינגען און פארברענגען בין איך געשטאנען דארט אינדרויסן און כמה וכמה זענען דארט געווען צו שמועסן, געבן ideas וועלכע ניגונים צו שרייבן אויף די טעמע, און וואס איך האב אלס געהערט און געזען און געשפירט איז עפעס האט איבערגעלאזט אויף מיר א רושם אין מיין לב, פאר לב לילד איז עפעס אויף א מורא'דיגע פארנעם, און זייט דעמאלטס די קשר וואס איך האב מיט אסאך, איך האב נישט געוואוסט אז ווען איך וועל אריינקומען אין זאל וועל איך זען אזויפיל מענטשן, ס'איז באמת א געוואלדיגע געוואלדיגע דערהויבענע זמן און פאר מיר פערזענליך א זכי' צו קענען שטיין און באדאנקען אזעלכע מלאכים ווי ענק. But לאמיך ענק אביסל מסביר זיין מיינע געפילן און האפענטליך ענק נעמען אריין אין די הערצער פון וואס עטס טוטס. אוי המבדיל און געזאגט שוין גאט פון אברהם א מוצאי שבת האט העכערע רגעים בפרט אין לב לילד ס'איז היינט א זמן גדולה ווען מ'זיצט דא וככוכבים אוי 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 בלילה מ'מאכט הבדלה יעדע וואך פאר יעדן איינעם די קינדער זאלן נישט דארפן ווארטן ביז זונטאג אינדערפרי צו גיין זוכן א טובה פון פעטערס צו פון שכנים. אוי זרעיני אוי זרעיני, די קינדער די בחורים טראכטן צו זיך דאך, וואס דארף צו מיינען די ווינטש א גוטע וואך, זיי טראכטן צו זיך א גוטע וואך, א מזל'דיג וואך, אוי הלוואי האב איך מזל, עס זאל זיין א גוטע לעכטיגע וואך אינדערהיים אין אונזער הייזל, ווייל טונקל זענען מיינע נעכט, איך האב וואכן וואס זענען שלעכט, הלוואי א גוטע וואך אן קיין געפעכט. די בחור לייגט אריין די הבדלה וויין אין טאש און אויפן שטערן, עס רינט ארויס, עס מישט זיך אויס מיט הייסע טרערן, ער זאגט א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, שבת פאר אונז איז גענוג שווער, זאל כאטש די וואכן זיין גרינגער דאך, ווייל אינגאנצן צובראכן, פארביטערט און פארקלעמט, ער קען זיך נישט בארואיגן, ער שפירט אויף די וועלט ווי פרעמד, ער ווייסט נישט וויאזוי ער הייסט, ווי ער גייט, וואס ער טוט, ער ווייסט אליינס נישט. געהאט האב איך א טאטע און א מאמע, און היינט האב איך קיין איינס נישט. אוי ווי שווער איז אין חדר צו גיין. אנדערע קינדער פון גאנצע שטיבער קענען אים נישט פארשטיין. מ'פרעגט, מ'לאכט, און אמאל עס לעכערט א שטיין. וואס איז גורם אז די קישן ביינאכט איז געווייקט מיט געוויין? נישט גענוג אז אינדערהיים איז אסאך מאל שווערע סכנות, איך גיי ארויס אינדרויסן ווער איך א גאנצע וועלטס רחמנות. איך ווער דערשטיקט פון די בליקן וואס מען שיקט. ווען איך זיץ מיר אליינס אין שול און מען איז מיך ספעציעל מקרב, מען ווייזט מיר אזא רחמנות'דיג געפיל. טאג און נאכט איך לעב מיט זארג און פחדים, איך בין א קינד וואס מען ווארפט זיך פון ביידע צדדים. איך דארף האלטן אין איין זארגן, ווי גיי איך היינט, ווי בין איך מארגן, מיין דעה איז געבינדן אין קייטן, איך ווייס נישט וואס איין קרומע ריר, איין קרומע בליק, איין קרומע ווארט, קען ברענגען דעם צווייטן, און דער בחור זאגט שערי, ווער וועט עפענען זיין טיר? ויוצרך מה טוב, ווער וועט זארגן פאר מיר? מיין הארץ איז מיר צובראכן אויף שברי שברים, פארמאכט אינדערהיים זענען די שערים, שערי שמים בזך. ווער קען פארשטיין מיין הארץ? ווער קען פארשטיין מיין שפראך? די שפראך וואס איז שטום און שטיל, די הארץ די נשמה, ווער קען דאס פארשטיין? ער פרעגט ווי אהין, ווי אהין זאל איך גיין? און דער בחור'ל דער יונגל זאגט, אוי אליין, אוי אליין, איך בין גאר איינס אליין, קיינער קיינער קען מיין צער מיין ווייטאג נישט פארשטיין, איך בין עלנד אויף די וועלט, די וועג קוקט מיר אויס פארשטעלט, אליין אוי אינגאנצן אליין, ער זאגט אליין אוי אליין. איך האב נישט וואו צו גיין, אינדרויסן אפשר קוק איך אויס פרייליך, אבער איך זאג דיר ניין, איך לעכץ נאך ליבשאפט און פארשטאנד, א ליבליך הארץ א ווייך האנט, אליין אוי אינגאנצן אליין. סוכות פארברענגט אין די סוכה. איך וויל מיך באציען איבער איין בחור'ל וואס האט מיך גערופן אין די זייט אינדרויסן, ער האט מיר פארציילט אביסל פון זיין השתלשלות, איך בין זיכער עטס ווייסט אליינס וואס עטס טוטס און וואס זיי גייען אריבער, אבער די פאסירונג וואס ער האט מיר פארציילט וויאזוי ס'איז אריבער ביז זיין בר מצוה, און ווי זיין בר מצוה איז געווארן ווי א באלי זיך צעווארפן, און ער איז געווען ווי א monkey אין די middle וויאזוי מען זאגט, די גאנצע בר מצוה איז אים געווארן א לוויה. אביסל פארציילן וואס ער גייט דורך, און צו זען וואס לב לילד און ענק אלע מיינען פאר אים. ער זאגט מיר. הזכירי לפניו, השמיעי לפניו. מיינע יונגע יארן איז געווען די זמן די בעסטער. איך בין געווען א אכט יעריג קינד מיט א פינף יעריג שוועסטער. ביז איין טאג איז געווארן painful עד אין קצבה. די שטוב איז געווארן צעשפליטערט, צעהאקט אויף שברי שברים. יעדע פאר וואכן האט מען געדארפט טוישן א אנדערע דירה און סביבה און גיין אין אנדערע חדרים. מיין שוועסטער האט מען געשיקט איבער ווייטע ימים, ווייל איינער מוז זיין מיטן טאטן און איינער מוז זיין מיט די מאמען. אוי וויפיל האב איך געוויינט ווען מיין שמחה איז געווארן א מלחמת בר מצוה. ווער גייט לאדענען? וועמען גייט מען לאדענען? וואס און וועמען? וועלכע געגנט זאל די בר מצוה זיין? ווער זאל קומען? ווער זאל לערנען די פשעטל? זאל עס זיין נענטער צו איר אדער נענטער צו אימען? מ'האט מיך געשלעפט, מ'האט מיך געצויגן, מ'האט מיך צעריסן אין צוויי, די ווייטאג קען מען נישט אפשאצן, ס'נישט דא די ווערטער, ס'נישט דא די זאצן, און ער זאגט מיר גלייב מיר, כ'האב געבעטן דער אייבערשטער, איך וויל נישט ווערן דרייצן. ער זאגט מיר יזכור אבותים. איך געדענק נאך גוט די גוטע זמנים, אבער היינט בין איך א לעבעדיגער יתום. און ער פרעגט מיר וואס זאל א בחור'ל טון שלא תאבד שלא תאבד שלא תאבד. ער זאגט מיר איך ווייס נישט קיין חילוק צווישן טאג און נאכט, איך בין אזוי אפגעשוואכט, כ'האב נאך קיין גוטן טאג אין מיין לעבן נישט געהאט. און איך געדענק ער האט מיר געזאגט די ווערטער, וואס ס'פאסירט צו א טאטע און מאמע, דאס איז קשה זיווגו של אדם, אבער וואס איז א קינד שולדיג, והחי זבבם, כ'האב נישט ווער ס'זאל מיך ווייזן ליבשאפט, ווער ס'זאל זיך נאכפרעגן, ווער ס'זאל מיך אונטערהאלטן. טאטע אין הימל שלא תאבד, וואס בין איך שולדיג, איך בין דאך נאר א קינד, איך וויל נישט פארפארן, איך וויל בלייבן מיט א דעת א קלארן, באשעפער אין הימל, איך וויל בלייבן געזונט. אוי זאגט ער איך האב נאר פון אלס קליין קינד א גוטע זיכרון, אבער ליידער זייט איך בין אכט אריבער איז אויף מיר אויף קיינעם געווינטשן שווארצע טונקעלע יארן, ווי איך גיי איז מיר א שרעק אין יעדע סביבה, איך שעם מיך וואס וועט זיין היינט אין ישיבה. איך בין דאך אזוי אנדערש פון א צווייט, הלוואי זאל מען פארשטיין, הלוואי זאל איך האבן צו ווי צו וויינען א געוויין, הלוואי זאלן מער מענטשן פארשטיין וואס דאס מיינט אזא שווערע געלעגנהייט. אינטערעסאנט איז, ווען איך האב דאס געשריבן, פארשטייט זיך, אז איך דארף עס איבערגיין מיטן שפילער, ער זאל מיר זאגן צו ער קען די ניגונים, איבערגיין די keys, די notes. בערי, וואס האסטו מיר געזאגט ווען איך האב דיר דאס געשריבן? וויאזוי האסטו געפילט ווען ס'איז געשען ביי דיר? איך בין געווען speechless. איך בין מורא'דיג איבערגענומען מאטי. ווייל איך פארשטיי עס אויף די אייגענע הענט וואס דאס מיינט אריבערצוגיין דאס וואס דו האסט דא געשילדערט אין די ניגונים ביז דא. איך האב געפילט דאס וואס דו האסט פריער געזינגען. אוי אליין אוי אליין איך בין גאר איינס אליין ווי קיינער קיינער קען מיין צער מיין ווייטאג נישט פארשטיין איך בין עלנד אויף דער וועלט די וועג קוקט מיר אויס פארשטעלט אליין אוי אינגאנצן אליין אוי אליין אוי אליין. איך האב נישט ווי צו גיין אינדרויסן אפשר איך קוק אויס פרייליך אבער איך זאג דיר ניין איך לעכץ נאך ליבשאפט און פארשטאנד א ליבליך הארץ א ווייעך האנט אליין אוי אינגאנצן אליין. בערי, אבער אז איך רעד שוין מיט דיר. ווי קומט לב לילד אריין? וואס קענסטו מיר זאגן אין איין ווארט וויאזוי לב לילד טוישט ווען ס'איז אזא מצב? לב לילד איז די טיש אויף וועם א בחור האלט זיך אן, און ער האט זיך נישט אויף וואס אפצוהאלטן, ער געט א פאל אראפ, קומט לב לילד און זיי געבן א שטופ אריין די טיש, און לב לילד געבט אלעס וואס די בחור דארף. פאר לב לילד פילט זיך עס. ווי דער בחור איז אין א אנדערע פלאנעט פון די גאנצע וועלט, ער קוקט אלע מענטשן ארום זיך ווי UFOs, לב לילד איז דער וואס קומט און זאגט, ניין, אונז זעמיר אויף די זעלבע פלאנעט, די זעלבע מענטש, און זיי זענען די טיש אויף וועם אלע בחורים קענען זיך ענדליך געבן א ליין אן. אז וואס? אז זיי זאלן נישט קענען נאך איינמאל אין זייער לעבן זינגען דעם אליין אוי אליין, איך בין גאר איינס אליין, קיינער קיינער קען מיין צער מיין ווייטאג נישט פארשטיין, איך בין עלנד אויף די וועלט, די וועג קוקט מיר אויס פארשטעלט, אליין אוי אינגאנצן אליין. לב לילד קומט אריין הערנדיג די מצבים, און דער בחור זאגט מיר, ווער האט אבער מיין טונקעלע וועלט באלאכטן? ווער האט גענומען מיין צעריסענע הארץ וואס איז געווען אין צוויי, און ער האט גענומען און אפגעשמירט די בלוט און די טרערן און האט עס פולקאם פארראכטן מיט חכמה און מיט הארץ, אן עבודה אזוי ספעציעלעט, אויף דעם איז דא צוויי ווערטער לב לילד. וועמען ס'פעלט די פאטערליכע מוטערליכע ליבשאפט, ווייזן זיי מ'האט ענק ליב. פאר דער וואס ווייסט נישט וואס מיינט א שטוב, ווייזט מען וואס מיינט א שטוב. וואס ס'זאל נאר פעלן 24 שעה רוחני און גשמי, וואס נאר עס פעלט, אויף דעם איז דא צוויי ווערטער, לב לילד. לב לילד זאגט בחור'ל טייערע יונגל, אוי א גאנצע וועלט באשאפן נאר פאר דיר, זיי זאגן וואס דו דארפסט נאר מיין קינד, בעט עס נאר פון מיר, זאגט ער מיין רוחניות, מיין גשמיות, מיין נפש רוח און נשמה. לב לילד איז די טרייסט אין מיין מלחמה. יעצט איז א מוצאי שבת, ווער ס'הערט נאר דעם קול תורה לכאורה. ווי אינגעלייט, טאטעס, נעמען א יונגל א בחור'ל, ס'קלינגט אפ דעם לב לתורה. כרחם אב על בנים כן תרחם. און די מלוה מלכה'ס וואס מענטשן עפענען אויף זייער טיר זייער הארץ אפצורעכטן אינדערהיים. איך וויל נישט נאכאמאל אויפהאלטן צו לאנג, but איך וויל ענק ווייזן וואס ס'מיינט. לעצטע וואך טרעף איך א בחור פון לב לילד און איך זאג אים גייט דא זיין מוצאי שבת? זאגט ער מיר, ווייז די שעצונג וואס זיי ווייסן זיכער די שעצונג, זיי ווייסן זיכער זייער גרויסקייט, but הלוואי וואלטן זיי אמת'דיג געוואוסט וואס דאס מיינט, וואס פאר א טונקעלע פלאץ אונז קומער, און ווי לעכטיג ס'ווערט נאכדעם וואס מ'טרעפט זיך מיט זיי, ווי לעכטיג ס'ווערט די level, you know what, לאמיך אים call ן, כ'האב אראפגעשריבן זיין number, לאמיר זען צו גייט אויפהייבן. וואס דארף מען הערן פון מיר, מ'קען הערן פון אים. Hello. Hello? Hello. דאס איז מאטי אילאוויטש, איך בין דא אויף stage מוצאי שבת א לב לילד. יא. ביסט okay אז איך מאך דיך אויף speaker און דו רעדסט אין public? No problem. איך גיי דיר פרעגן צוויי קשיות, די עבר און די הווה. וואס קענסטו זאגן דא אויפן טעלעפאן פון דיין עבר ווי שווער ס'איז פאר א קינד א בחור וואס גייט דורך די מצבים? וואס ס'מיינט? ס'מיינט גיין אפגעריסענע קליידער, נישט האבן וואס צו עסן, נישט האבן קיין ישיבה, וואוינען אליינס, פילן ווי ס'נישטא קיין ציל אין לעבן, מיינט צו פילן. דיינע נענסטע משפחה מענטשן האבן דיך פשוט געדראפט און וואטעווער. בעיסיקלי ס'מיינט זיין איינער עלנד אליין אין חרוב'ע וועלט. וואס קענסטו מיר זאגן ווי ווען לב לילד קומט אריין וויאזוי טוישט זיך דאס לעבן פון א נשמה? סאו דאס וואס איך האב דיר געזאגט דאס איז פאר לב לילד. איינמאל לב לילד איז אין די פיקטשער איז א גאנץ אנדערע מעשה. איינמאל זיי זענען אין בילד מיינט זיין א געטליך קינד, א קינד וואס זיינע שוועריקייטן זענען אים א מתנה זיך צו בויען און אים טראגן צו סוקסעס. לב לילד טוט אלעס וואס איז מעגליך צו טון כדי אנצופילן דאס וואס ביאלאגישע עלטערן האבן נישט געקענט. Wow. שכוח שכוח שכוח. און הער די קלאטשן וואס יעדער געט פאר דיר. וואס דארף איך מער מוסיף זיין טייערע יונגעלייט? די דרייווערס, די וואס טראגן און ברענגען, די וואס עפענען די שטוב, די וואס לערנען מיט די קינדער מוצאי שבת צו אין די וואכן, עטס געטס אוועק פון ענקער טייערע צייט. וויאזוי האט מיר א בחור געזאגט, ס'איז נישט נאר מוצאי שבת ווען איך לערן, מען רופט שוין ערב שבת, די גאנצע שבת איז פול מיט עקסייטמענט, אז מוצאי שבת גייט שוין זיין געשמאק, ס'גייט שוין זיין לעכטיג, זיי קוקן ארויס אויף דעם שוין פון ערב שבת, זיי ווארטן אויף דעם חיות מיטן גאנצן קאך. די אלע מענטארס, די אלע מחנכים, די וואס לערנען פריוואט מיט קינדערלעך, אדער פארברענגען מיט זיי במשך דעם וואך, ווי פריער געשמועסט, א מלוה מלכה צוזאמען אין שטוב זיי צאם צו ברענגען. די וואס קומען שמועסן, די וואס קומען דערציילן און זינגען, די אלע נדבנים, די אלע עסקנים, ס'דאך דמים תרתי משמע, עטס נעמטס די אידישע הערצער און עטס מאכטס דאס פאר אפענע, געזונטע און אויפגעשפארטע. מ'האט שוין גערעדט דא ביי היינט ביינאכט, אבער אז איך שטיי דא אלס שליח, א ספעציעלע דאנק פאר די עזרת נשים, די דירעקטארס, און די אלע וואס לייגן אריין כוחות אן א שיעור. ס'נישט גרינג שבתים צו ימים טובים אנגרייטן א שטוב און עפענען דעם טיר, גיין שאפינג מיט די מיידלעך צו געשעפטן, זיי קויפן צוזאמען איין פאר א יום טוב, צו פארן גיין אין קעמפ, צו פאר א שמחה, זאל זיין וואס זאל זיין, אונז זיצט מיר דא צוזאמען, אונז האמיר אלע איין גרויסע שותפות אין אזא געוואלדיגער מייסטער ווערק, אבער פארשטייט זיך דעם גרעסטן דאנק קומט זיך פאר ר' גרשון מענדל טויבער, ר' פנחס ראזענבערג. איך בין זיכער ס'ענקער גרעסטע שטאלץ ווען עטס זעהטס דא היינט אזא מאמענט, דאס איז ענקער שענסטע קרוין. עטס זאגטס חזי חזי בני דמשתכחי מצערא דילהון, די צוויי זאגן פארן אייבערשטן אונז זעמער שלוחים צו טון פאר דיינע קינדער, רחם נא על ישראל עמך. ר' גרשון מענדל ר' פנחס, דאס זענען בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. עטס זענטס די ברידער, די עלטערן, די בעסטע פריינט. תומיך ויראיך האב איך געטראכט, לב לילד איז פונקטליך בגימטריא הוא אביך אמך. און בזכות ענק און בזכות אונז אלע וועט קיין איין יונגעלע, מיידעלע, בחור'ל נישט דארפן מער זאגן איך בין אליין אוי אליין, אינגאנצן אליין, קיינער קיינער קען מיין צער מיין ווייטאג נישט פארשטיין, איך בין מער נישט עלנד אויף די וועלט, קיין איין וועג איז מיר נישט פארשטעלט, אליין, ניין, איך בין נישט מער אליין. זיי וועלן זאגן. אוי אליין, אוי אליין, איך בין נישט מער אליין, איך בין טאקע באמת פרייליך אזוי ווי עס דארף צו זיין, איך האב ליבשאפט און פארשטאנד, לב לילד מיין רעכטע האנט, אוי אליין.